So ug na human ang tibok adlaw nga maayo pod. Salamat kay sa kong mga kauban no, si Sir Is nga supportive kaayo sa mua. Og kining si magandang Leah, busy jud kay pod siyang kliyente. Og daghan salamat kaninyong tanan nga padayon nagtanaw kanako. I love you guys. Bye bye mua. Maayong buntag kaninyong tanan. So karon ning mata nako. Abi ninyo guys, super bad day gyud kayo ko karong adlaw. Pero naning kamot jud ko nga malampasan nako ang bad day nga nahitabo. Og nagpasalamat ko na gawas gyud nako akong kalagot. Kay kung wala na ako nagawas guys, nisaka na akong lugo, Diyos ko, giatake nako. Salamat nagawas gyud nako akong kalagot karong buntaga. So daghan kayong salamat nga medyo ning kalma nako. Ay di na jud ko magpadala sa mga daotang espiritu sa kong kinabuhi aron dili ko maangin sa mga dili maayong mga mga umaabot nga mga dilubyo. So dili na lang ko sa teres no nagpahangin sa ko. So alas 5 alas sapit naman siguro ni alas 7 guys no, nalimot na ko ganina kay tungod sa kong kalagot gyud kaayo ba. So sa ko lang yung gina-share. So nagpahangin ko diri. So nakita na ko unsa ka maayo sa Ginoo sa kong kinabuhi. Nga bisan pa nga nahiagom ako sa kalukuhan ng iba. Napadayon pa rin ang gugma sa Ginoo diri kanako. Daghan jud kayong salamat. Ay, medyo na-relax na ko gamay. Gitanaw na ako ang pagkanindot sa palibot gyud. Ug akong ginamnam nga naagihapon yung mga maayong butang bisan pa sa mga kasakit ug mga dilubyo nga ning abot sa kong kinabuhi. Salamat sa maayong kalangitan. Unya pagkahuman no, nabugnawan na, kailangan pa yung more bugnaw, so maligo na ko. Kay mo trabaho na gyud ta no. So dili ta mo pwede dalon di sa sulod kay masensored ta. Unya pagkahuman syempre nahuman ako kaligo no, og murag naulian na ang akong ulo kay nabugnawan na. So mag-ilis na ta no. Unya pagkahuman ana kay kinahanglan patag manot brush kay matubang ra ba jud kog mga kliyente para naman pagbuga na to sa tong mga istorya is malipay pud siya no. So kailangan gyud tag mga inana kay matubang ra ba jud kog permig mga tawo. So mo na hitabo brush ko habang gamuni-muni, nakalma na akong kasing-kasing ug huna. Gihatag na ako sa Ginoo tanan ako mga kalagot, tanan sa mga taong dili angay ko anon jud entertainon. Salamat nga natudo na gyud. Maayo man ta nga tawo no, pero usay mo sagad gyud puta sa atong pagkamaayo. Tawo ra jud ko Nasuko man gyud ang Ginoo, ako pa. Suko gyud ko. Pero tama na lang jud diri. Dili na gyud mautro. Kaysa how many times. Salamat sa Ginoo no. So nahuman ako panutbras no kay mag-ilis na ta kay kinahanglan sayo gyud. So ato lang ibutang sa saktong kabutangan og siradaan na nato ning CR kay para matrabaho na ta. Unya diri na lang dayon pug ko sa opisina Ginoo magdala og kuan guys kining kainit. Kay diri sa opisina kompleto na nay kape, ni tubig, baso, tanan-tanan. So diri na ko mudritso kay perting layuas opisina day 30 ra kalakaw. So nagpasalamat po ko sa oportunidad. Pero kung ma-staycation ng kuan sa ko ang their sister, diri ra po ko sa duol kay para duol ra po sa opisina. Ana, so padayon ta no, padayon ta nga mukabot sa atong mga pangandoy. Dili gyud hadlang kung unsa mang mga atong naagian nga dili maayo nga usahay pud atong gipili. Pero dili na gyud ta magpaano no, magpailad mga guys. Kay lisod na magpailad ka sa taong mangingilad pod. So ganon jud nani gyud ning kinabuhi. Wala na ko'y pakialam kung unsay tan-aw sa kuha kay ako maayuhon ko. Pero kanang itudo na binuangan na putagtaman dili na po na maayo. So ayan mga unta.
So ug nahuman ang tibok adlaw nga maayo pod. Salamat kay sa kong mga kauban no. Si Sir Is nga supportive kaayo sa mua. Og kining si magandang Leah, busy jud kay pod siyang kliyente. Ug daghan salamat kaninyong tanan nga padayon nagtanaw kanako. I love you guys. Bye bye mua. Thank you.